Moien a wëllkomm zu engem neien Opening mat mär Saurier hei um TL Youtubes Channel. Wéi der gesitt hu mer haut fir iech d'Nintendo Switch Monster Hunter Rise Edition, déi eben de 26 Mäerz gläichzäiteg mam Spill erauskomm ass. Dann géif ech soen, fänke mer mol un. Also, wéi der et och hei drop liese kënnt, ass et net nëmmen d'Nintendo Switch, déi dobäi ass, mee natierlech awer och de Code fir d'Deluxe Editioun vum Spill mat den DLCen erofzelueden. Ganz schéin Këscht. Kënne mer awer och esou scho mol d'Nintendo Switch esou kuerz begutachten. Gesäit jo awer net schlecht aus, wat dran ass. Wat hu mer nach hei? Schéinen Artwork. Männlech oder weiblech Protagonist, je nodeem wat mär selwer auswielen. An dat dote wäerten dann alles Charaktere sinn, déi mär eben am Spill wäerte begéinen. An dann ass en op. D'Joy-Cons si richteg schéin. Jo, dat ass dat typescht Grot, wat mär esou kennen, mee awer eben mat hire Musteren drop, wat jo richteg schéin drop passt, eben dat Schwaarzt, logesch, an duerno awer och dat dezent Gold ass. Ass richteg schéin. Och erëm dat selwecht hei de Muster an eben um Joy-Con d'Pfeiler an dann drop ja. Ja, mee gesäit wierklech wéi gesot schéin aus an en plus dat Gëllen. Ja, richtig schéin. Normal Switch. Dat ass net, dass iergendeppes aneschtes oder esou. Do einfach déi normal Switch an dann drüber hat mer dann ah, och erëm schued, dass se erëm dat doten net mat agebonnen hunn. Gesäit awer schéin aus de Muster. Hei esou wéi Flamen. An duerno eben, wéi et mer schéngt, huet de männlechen a weibleche Protagonist, déi haten esou eppes un hirer Kleedung drun mat deene Symboler. An dat sinn och déi selwecht Symboler wéi op den Joy-Cons. Mee awer soss erëm schued, dass se dat erëm schwaarz gelooss hunn. Dann hätte mer hei d'Spill, den Download-Code vum Spill. Schreiwung, natierlech erëm d'Kabelen. Dann hätte mer hei och nach de Grip, de Joy-Cons, normale Grip. Näischt Spezielles, kenne mer jo alleguerten aus den normale Switch Editiounen. D'Handgelenkerstécker, och déi normal, och näischt Spezielles. Dat eenzegt wat elo nach speziell hei un där doter Switch ass, ass dat doten hei. Richteg wow. Déi kleng Formen iwwerall esou schwaarz blénkeg an duerno dat gëllent mat Monster Hunter Rise an eben ee vun de Monsteren déi een jo kann do dranner erjoen. An dat op gëllen, dat ass wow. Mee dat war et awer och soss leider, well hannendrop oder soss iergendzwousch ass näischt méi drop. Wat schued ass, dat ass schued. Mee awer eng richteg flott Editioun. Voilà, dat ass dann alles wat eben bei eis an der Këscht dra war vun der spezieller Editioun Switch. Wéi mer gesinn, dat herrlecht Gold drop. Dezent eben um Joycons, wat jo zimlech schéin ausgesäit. Natierlech Switch selwer gesäit och schéin aus. Wéi ëmmer schued dass si eben d'Standbeen eben net mat integréieren an einfach nach schwaarz maachen. An eben nach d'Spill selwer respektiv mam Deluxe Kit DLC fir erofzelueden. Ech hoffen et huet iech gefall, falls jo natierlech loosst e Like an da gesi mer eis beim nächsten Opening.